Tumubile Mama Rebecca Alifwala Tandanga. Mulalati atera nzaliwa ni mama mulalati mutesi obusoga kugonzaganya gwe kirumanwe kumadi oyanoni okukosa obusoga ali kulwazi kanko bali mukwebanika ekyamazima ali mukwemula ensolo y'abaana mukasa kekanula mwene mwakungumale obusoga okubeera neire tundoti keke womaino twesimya abazaliwe busoga bana busoke woma busoga ife twidwire bibala okuva kuluyita makoli ife twidwire bibala paka kuna lubale ife twidwire bibala okuva kumwiga kira ife twidwire bibala paka kumpologoma busoga tutyaime kunina ebisikiriza totemyamoni bujagali tanda oba busuuko mwenge tunumirwe otuuka kwekakuluroko nowalampa kuwaigulu mama owulira obulamu bwe bukyuka mama ebireeta amasanu bisimuka wano omwigo muwanvu gusimuka wano amasanalaza gensi gakolebwa wano ewaife busoga okubeera neire tundoti keke womaino twesimya abazaliwe busoga bana busoke woma busoga ife twidwire bibala okuva kuluyita makoli ife twidwire bibala paka kuna lubale ife twidwire bibala okuva kumwiga kira ife twidwire bibala paka kumpologoma tuli wano olutindo lw'emiguwa olugayita busoga kwiwanga ebiketeze by'amaanyi mwiwanga nkobye biri wano tuuka ekindo owulire kibuga ky'amakolero numirwe iwe tuuka egango kakase kibuga ky'obusuubuzi baba abaana beikaliro muli mutya imwe muli balunzi bante wamma emayo gebazaala mama abo bavubya tebalimi bamere buteeka muli eyo banange era nesimuka bakulembeze ate eruuka eyo bagayika obairake balima bikado n'amayingo bugirimi etajimbisa ekyobukombe mwiwanga namutumba balime b'amaido era n'abasinga mwiwanga ebugwere wanyina akaina kulya bukombe mwitaka obusozi businga waneeka kulombaga namuyendo busoke mumaino busoka ife twidwire bibala okuva kuluyita makoli ife twidwire bibala paka kuna lubale ife twidwire bibala okuva kumwiga kira ife twidwire bibala paka kumpologoma Wait, come on, vai, vai. Afande baruku bangemi gai waka. Ada abantu bakani nabo ni.
Simple. Mujamala. Ya ke mekejo. Miaka tanena. Tanena tono. Mama meka. Ndagana mwenda yo kandi no sosi kagulu. Seba nza katonda. Baba. Jamu na mwana woya. Wetu lindali. Sidi. Mutabani wa baba mulalati atera nzaliwa ni mama mulalati mutesi obusoka kugonzaganya gwekirumanwe kumadi oyanoni okukosa obusoka ali kulwazi kanko bali mukweranika ekyamazima ali mukwemula ensolo y'abaana mukasake kanula mwene mwakungumale obusoka okubeera neire tundoti keke ewomaino twesimya abazaliwe busoka bana busoka ewoma busoka ife twidwire bibala okuva kuluyita makoli ife twidwire bibala paka kuna lubale ife twidwire bibala okuva kumuyiga kiyira ife twidwire bibala paka kumpologoma obusoka tutyaime kunina ebisikiriza totemyamoni bujagali tanda oba busoko mugezi mumirwe otuuka kwekaguluroko nowalampa kuwaigulu mama owulira obulamu bwe bukyuka mama ebireeta amasanu bisimuka wano omwigo muwanvu gusimuka wano amasanalaza gensi gakolebwa wano ewaife obusoka okubeera neire tundoti keke ewomaino twesimya abazaliwe busoka bana busoka ewoma busoka ife twidwire bibala okuva kuluyita makoli ife twidwire bibala paka kuna lubale ife twidwire bibala okuva kumuyiga kiyira ife twidwire bibala paka kumpologoma tuli wano olutindo lw'emiguwa olugayita busoka kwiwanga
ebiketezo by'amaanyi mu iwanga nkobye biri wano. Tuuka Ekindo owulire, kibuga ky'amakolero numirwe. Iwe tuuka Igango kakase, kibuga ky'obusuubuzi baba. Abaana b'eikaliro muli mutya, imwe muli balunzi bante wamma. Emayu bazaala mama, awo bavubya tebalimi bamere. Buteeka muli eyo banange, era n'esimuka bakulembeze. Ate eruuka eyo bagayita, obaira ke balima bikado n'amayingo bugiri byetajingisa. Ebyobukombe mu iwanga, namutumba balime b'amaito, era n'abasinga mu iwanga. Ebugweri ewamena batyaime ku byabukombe mu itaka. Olusozi olusinga waneeka gulo olwakaana buyende busoga enuma ino. Busoga enuma ife twidwire ebibala okuva ku Luyita Makoli. Ife twidwire ebibala paka ku Nalubaale. Ife twidwire ebibala okuva ku Mwiga Kiyira. Ife twidwire ebibala paka ku Mpologoma. Mutabane wa baba omulalati, ate era nzaalibwa ni maama omulalati. Mutesi obusoga kugonzaganya gwe kirumanwe ku madi. Oyo anoonye okukosa obusoga ali ku lwazi. Kankoba ali mu kweranika, ekyamazima ali mu kwemula. Ensolo y'abaana mukasa kekanula, mwene mwakungumale. Obusoga okubeera neire tundoti keeke ewooma ino. Twesimya abazaalibwa ebusoga bana busoga ewooma. Busoga ife twidwire ebibala okuva ku Luyita Makoli. Ife twidwire ebibala paka ku Nalubaale. Ife twidwire ebibala okuva ku Mwiga Kiyira. Ife twidwire ebibala paka ku Mpologoma. Busoga tutyaime kunina, ebisikiriza totemya moni. Bujagali tanda oba busuuko mwenge tunumirwe. Otuuka kweka kuluroko n'owalampa ku waigulu mama. Owulira obulamu bwe bukyuka mama. Ebireeta amasano bisimuka wano, omwigo muwanvu gusimuka wano. Amasanalaza g'ensi gakolebwa wano ewaife. Busoga okubeera neire tundoti keeke ewooma ino. Twesimya abazaalibwa ebusoga bana busoga ewooma. Busoga ife twidwire ebibala okuva ku Luyita Makoli. Ife twidwire ebibala paka ku Nalubaale. Ife twidwire ebibala okuva ku Mwiga Kiyira. Ife twidwire ebibala paka ku Mpologoma. Tuli wano olutindo lw'emiguwa olugayita busoga ku iwanga. Ebiketezo by'amaanyi mu iwanga nkobye biri wano. Tuuka Ekindo owulire, kibuga ky'amakolero numirwe. Iwe tuuka Igango kakase, kibuga ky'obusuubuzi baba. Abaana b'eikaliro muli mutya, imwe muli balunzi bante wamma. Emayu bazaala mama.